El teléfono vibró en la oscuridad de mi habitación como un presagio, rompiendo el silencio de la medianoche en Alicante. ¿Paula? Soy Isabel. No me conoces, pero si no vienes ahora, todo se perderá para siempre. Su voz, ronca y desesperada, me arrastró de la cama como una corriente marina, y antes de que pudiera preguntar quién demonios era, ya estaba calzándome las zapatillas bajo la luz mortecina de la farola en la calle empedrada. Me llamo Paula, tengo 28 años y vivo en un pequeño apartamento en el barrio del barrio, ese laberinto de callejones estrechos donde el aroma a azahar se mezcla con el salitre del mar. Alicante es mi hogar desde siempre, sus playas de guijarros, las hogueras de San Juan que iluminan las noches de junio, y esa mezcla de calidez sureña con el peso de las tradiciones que a veces ahogan como una manta demasiado gruesa en pleno verano. Trabajo en una librería antigua cerca del castillo de Santa Bárbara, rodeada de tomos polvorientos que hablan de amores imposibles y traiciones palaciegas, pero mi vida real es más prosaica. Cenas solitarias con paella recalentada y paseos por el paseo marítimo para ahuyentar la soledad que se cuela como la niebla del levante. Aquella noche la llamada de Isabel cambió todo. No sé por qué contesté, quizás porque el número era local con prefijo de Alicante, o porque su voz tenía ese acento andaluz suavizado por años en la Costa Blanca, como si hubiera traído el calor de Sevilla hasta mi oreja. Llegué al punto de encuentro que me indicó, el muelle viejo del puerto, donde los barcos pesqueros duermen amarrados y el agua negra lame los pilares de hormigón, con el corazón latiéndome en la garganta. La luna era un hilo plateado, y el viento traía ecos de risas lejanas desde los bares de la explanada. Allí estaba ella, recostada contra una pila de redes, fumando un cigarrillo con manos temblorosas. Isabel. 30 años calculé de inmediato, alta con el cabello castaño corto revuelto por la brisa, ojos verdes que brillaban como el faro distante de Tabarca. Llevaba una chaqueta de cuero gastada sobre un vestido floreado que parecía sacado de un mercadillo de las hogueras, y en su mejilla izquierda, una cicatriz fina como un susurro, recuerdo de quién sabe qué caída en la infancia. Me miró como si me hubiera estado esperando toda la vida, y en ese instante algo en mí se rompió, un dique que contenía ríos de curiosidad y anhelo. ¿Eres tú la Paula que trabaja en la librería de la calle San Francisco?, preguntó, apagando el cigarrillo contra el muelle con un gesto que delataba urgencia. Asentí, hipnotizada por cómo la luz de la luna delineaba su mandíbula. Necesito tu ayuda. Mi hermana. Ella dejó una carta. Decía que tú eras la única que podía entenderlo todo. Su hermana. El nombre me sonó vagamente. Lucía, una clienta habitual que devoraba novelas de amor prohibido y siempre pagaba con billetes arrugados, como si el dinero le quemara las manos. Hacía meses que no la veía, y los rumores en el barrio hablaban de una desaparición repentina, de un escándalo familiar que nadie detallaba. Isabel me tendió un sobre amarillento, sellado con cera roja como en las novelas de Pérez Reverte. Dentro, la letra temblorosa de Lucía: Paula, si lees esto, es porque no pude decírtelo en vida. Amo a una mujer, y mi familia me ha encerrado en su casa de verano en Santa Pola. Isabel lo sabe todo, ella es mi confidente pero también mi carcelera involuntaria. Sálvame o al menos entiende por qué elegí el silencio. Las palabras me golpearon como una ola fría. Lucía y yo habíamos compartido confidencias en la librería, sus ojos soñadores al hablar de escapes imposibles, su mano rozando la mía al pasar las páginas. Nunca imaginé que su secreto fuera tan profundo, tan mío. Desde esa noche Isabel y yo nos sumergimos en un torbellino. Ella era la hermana mayor, la que había regresado de Madrid para arreglar el desastre familiar. Su padre, un empresario de cítricos con raíces en el franquismo tardío, gobernaba la casa con mano de hierro y crucifijo en la pared. Somos católicas devotas, Paula, me dijo una tarde mientras caminábamos por la playa del Postiguet, con el castillo vigilándonos desde lo alto. Pero el amor. El amor no entiende de dogmas. Sus palabras eran un bálsamo y una herida, en ellas oía mi propia lucha, la que había librado en silencio desde los 18, cuando besé a mi mejor amiga en una fiesta de fallas y juramos no repetirlo nunca. Nos veíamos a escondidas, en la ermita de Santa Cruz, donde el aroma a romero silvestre cubría nuestros susurros, en las calas escondidas de Cabo de las Huertas, donde el mar turquesa nos envolvía como un secreto compartido. Isabel era fuego y sombra, reía con la picardía de las verbenas alicantinas, pero sus ojos guardaban tormentas. Me contaba de su juventud en Sevilla, de amores fugaces con mujeres que huían al amanecer,
de cómo había enterrado su propio corazón para ser la buena hija. Y yo, Paula la soñadora, le leía fragmentos de García Lorca en voz baja, haciendo que sus dedos se entrelazaran con los míos bajo la mesa de un café en el Mercado Central. Pero el idilio era frágil como el cristal de una botella de sidra en San Juan. La primera grieta apareció una semana después, cuando recibí una nota anónima en la librería: aléjate de Isabel. Sabe más de lo que dice. Mi mente se llenó de dudas. ¿Era Lucía? ¿O alguien de su familia, oliendo la traición? Confronté a Isabel esa noche en su coche aparcado frente a la concatedral de San Nicolás, donde las campanas tañían la hora como un juicio. Dime la verdad, exigí, mi voz quebrada por el miedo. Ella palideció, sus ojos verdes nublados. Lucía no está encerrada, Paula. Se fue por su cuenta. Pero yo te usé para encontrarla. Pensé que tú sabías dónde estaba porque erais cercanas. El mundo se derrumbó. ¿Cercanas? Lucía y yo habíamos compartido miradas, sí, pero nada más. El beso en la librería había sido un roce accidental, un anhelo no correspondido. Isabel lo había malinterpretado todo, alimentada por los chismes del barrio, por las cartas que Lucía le enviaba desde su huida. Eres una mentirosa, grité saliendo del coche con el corazón en pedazos. Corrí por las calles empedradas del casco antiguo, las lágrimas mezclándose con la lluvia fina del levante, mientras Alicante dormía ajena a mi furia. Los días siguientes fueron un infierno de silencio y rabia. Me encerré en mi apartamento, ignorando las llamadas de Isabel, devorando libros como si las palabras ajenas pudieran llenar el vacío. Pero ella no se rindió. Apareció en la librería con un ramo de jazmines del mercado de abastos, su rostro demacrado por noches en vela. Perdóname, Paula. No era un juego, era desesperación. Mi hermana es todo lo que tengo y tú. Tú eres la luz que no sabía que necesitaba. Sus palabras me desarmaron. La abracé allí mismo entre estanterías de poesía flamenca, y en ese abrazo nació algo puro, un amor que brotaba como el agua de la fuente de los baños de la reina mora. Sin embargo, los secretos no mueren fácilmente. Descubrimos que Lucía no había huido sola, llevaba consigo pruebas de un escándalo familiar, documentos que revelaban cómo nuestro padre, el gran patriarca, había malversado fondos de la cooperativa de naranjas para financiar amantes secretas. Isabel, al enterarse, se vio atrapada en un dilema: proteger a la familia o exponer la verdad por Lucía, que ahora vivía en Valencia con una mujer llamada Carmen, libre pero marcada por el exilio. La tensión escaló cuando el padre de Isabel nos convocó a la casa familiar en las afueras de Alicante, una villa modernista rodeada de huertos de almendros. Has envenenado a mi hija con tus ideas modernas, me espetó, su voz como un trueno en la sala de techos altos, adornada con azulejos valencianos. Isabel, a mi lado, temblaba. Padre, Paula no ha hecho nada. Es el amor lo que nos une, no tus mentiras. El escándalo estalló, Lucía irrumpió por la puerta, flanqueada por abogados, con los documentos en mano. Basta de hipocresía, papá. Tu honor es un castillo de naipes. El caos fue ensordecedor. Gritos, portazos, el sonido de cristales rompiéndose en el suelo de mármol. Yo, testigo muda, sentí el peso de la traición ajena como propia. Isabel me miró entonces, sus ojos suplicantes, y en un acto de valentía que aún me estremece, me tomó la mano frente a todos. Esto es lo que soy. Esto es lo que amamos. Su padre, rojo de ira, la desheredó en el acto, pero en ese rechazo nació nuestra libertad. La desheredación de Isabel fue como una hoguera de San Juan que se sale de control, devoró todo a su paso, pero dejó cenizas de las que brotaría algo nuevo. Aquella noche, después del enfrentamiento en la villa, nos refugiamos en mi apartamento del barrio. El aire olía a azahar chamuscado por la tormenta que rugía fuera, y mientras preparaba un chocolate caliente con churros del puesto de la esquina, ese ritual alicantino que consuela como un abrazo materno, Isabel se derrumbó en el sofá, sollozando con la cabeza entre las manos. He perdido todo, Paula. Mi familia, mi herencia, mi lugar en este mundo conservador que tanto detestaba en secreto. Me arrodillé a sus pies, tomando sus manos frías entre las mías. Sus dedos, largos y manchados de tinta de tanto escribir cartas a Lucía, temblaban como hojas de olivo en el mistral. No has perdido nada que valga la pena, le susurré, mi voz un hilo de convicción en la penumbra.
Has ganado la verdad. Y me has ganado a mí. En ese momento, bajo la luz amarillenta de la lámpara de papel que compré en un rastro de Elche, nos besamos por primera vez. No fue un beso de pasión devoradora, sino uno tierno, exploratorio, como el primer sorbo de un vino de monastrell después de una cena larga. Sus labios sabían a sal del mar y a jazmín marchito, y en ese roce, sentí como el amor florecía entre nosotras, frágil pero inquebrantable. Los días siguientes fueron un bálsamo de normalidad robada. Paseábamos por el Palmeral, ese oasis de palmeras datileras que evoca los jardines de la Al-Ándalus, hablando de sueños postergados. Isabel confesó su propia historia. A los 20 en Sevilla, había amado a una bailaora de flamenco cuya familia la repudió, dejando en su mejilla esa cicatriz de una noche de copas y reproches. Aprendí a esconderlo todo, Paula. A ser la hija perfecta, la hermana protectora. Pero contigo. Contigo quiero ser solo Isabel. Yo le conté mis batallas, la madre viuda que rezaba rosarios por mi pecado, de preferir mujeres, los amigos del instituto que se alejaron tras un rumor en las fallas. En Alicante, donde el sol besa la piel y el mar lava las heridas, empezamos a tejer un futuro. Ella buscaría trabajo en una galería de arte en el barrio de Santa Cruz, yo ampliaría la librería con una sección de literatura LGTB, un acto de rebeldía sutil contra el peso de las tradiciones. Pero la paz era ilusoria, como las fiestas de moros y cristianos que disfrazan la historia con pólvora y tambores. Lucía, ahora asentada en Valencia, nos visitaba los fines de semana, trayendo consigo el aroma a horchata y paellas de su nueva vida. Era ella quien traía las noticias amargas. El padre había contraatacado, esparciendo rumores en la cooperativa de que Isabel era una desviada, influida por extranjeras liberales como yo. Cuidadito, hermanita, le advertía Lucía con esa franqueza valenciana. Papá no perdona. Ha contratado a un detective para seguirte. Las palabras cayeron como plomo en nuestro idilio. Isabel palideció y yo sentí un nudo en el estómago, recordando la nota anónima de semanas atrás. La paranoia se instaló como la humedad del levante en las paredes. Empezamos a mirar por encima del hombro en el mercado, a susurrar en los cafés en lugar de hablar. Una noche, mientras cenábamos fideuá en un restaurante de la playa de San Juan, ese plato de fideos con mariscos que sabe a infancia compartida, Isabel recibió una llamada. Su rostro se endureció al instante. Es él. Mi padre. Colgó sin decir palabra, pero el daño estaba hecho. Nos ordenaba volver a casa para arreglar el escándalo o enfrentar la ruina pública. No iré, declaró ella, clavando la horquilla en el plato con furia contenida. Pero tú. Tú deberías irte, Paula. Esto no es tu guerra. Sus palabras me hirieron más que cualquier rechazo. ¿Me estás echando? Después de todo. La discusión estalló en la arena, bajo las estrellas que titilaban como ojos acusadores. Te estoy protegiendo, gritó ella, lágrimas surcando su rostro. Mi familia es veneno. Te arrastrarán a ti también. Yo, cegada por el dolor, la acusé de cobardía, de jugar al amor como al gato y el ratón. Eres igual que Lucía. Huyendo cuando las cosas se ponen feas. Me arrepentí al instante, pero el daño estaba hecho. Corrí de vuelta a la ciudad en el autobús nocturno, el mar a mi lado como un testigo mudo, y pasé la noche en vela, maldiciendo el destino que nos había unido solo para separarnos. Al amanecer, un golpe en la puerta me sacó del letargo. Era Isabel, empapada por la lluvia, con una maleta a los pies. No huyo más, dijo entrando sin permiso y cerrando la puerta con llave. He dejado una carta para mi padre. Le digo que lo quiero, pero que elijo mi vida. Contigo. Nos abrazamos en el umbral, el agua de su ropa empapando mi camisón, y en ese abrazo, el amor se profundizó, teñido de la madurez del sacrificio. Juntas planeamos el siguiente paso, mudarnos a un piso compartido en el Ensanche, cerca del ayuntamiento, donde las procesiones de Semana Santa nos recordarían que la fe puede ser aliada, no enemiga. Sin embargo, el clímax se avecinaba como una tormenta de julio. Una semana después, durante las fiestas de las hogueras, cuando Alicante arde en efigies de cartón y la pólvora llena el aire de promesas efímeras, recibimos la invitación. No era una trampa, sino una rendición disfrazada. El padre de Isabel quería vernos, en neutralidad, en un restaurante de la explanada con vistas al mar. Es una oportunidad, insistió Lucía por teléfono, su voz teñida de esperanza.
Muéstrale quiénes somos. Llegamos de la mano, vestidas con la elegancia sencilla de las alicantinas, yo en un traje sastre negro que acentuaba mi figura esbelta, Isabel en un vestido rojo como las flores de las hogueras. El padre esperaba solo, su rostro surcado por arrugas que no recordaba tan profundas. Pidió perdón, no con palabras grandilocuentes, sino con un gesto, una caja de naranjas de sus huertos, símbolo de reconciliación en nuestra tierra. He sido un necio, murmuró, mirando el mar. El miedo me cegó. Pero veo en vuestros ojos lo que no vi en mí, coraje. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y en ese instante, el perdón brotó como agua fresca de una fuente. Pero la verdadera traición acechaba en las sombras. Justo cuando creíamos en la paz, un camarero se acercó con un sobre. Dentro fotos, Isabel y yo en la cala, besándonos, Lucía con Carmen en Valencia. De parte de tu tío, Ramón, leyó Isabel, su voz un susurro helado. El tío Ramón, el hermano envidioso del padre, había urdido el complot para desestabilizar la familia y tomar el control de la cooperativa. El escándalo no era nuestro, era suyo, un juego de poder donde nosotras éramos peones. La furia nos unió más que nunca. Confrontamos al tío en su finca de Guardamar, bajo los pinos que susurran secretos al viento. Basta de mentiras, gritó Isabel, blandiendo las fotos como un arma. Yo a su lado, añadí mi voz, el amor no es un escándalo, es la única verdad en este nido de víboras. El tío acorralado confesó todo, las malversaciones, las chantajes, el intento de usar nuestro pecado para dividirnos. La policía llegó esa misma noche alertada por Lucía, y el arresto fue rápido, limpio como el cierre de un capítulo en una novela de Javier Cercas. El arresto del tío Ramón fue el catalizador que purgó los venenos de nuestra historia. Alicante, con su sol implacable que no perdona sombras, pareció exhalar un suspiro colectivo. La cooperativa se salvó, el padre de Isabel se redimió en silencio, ayudando a Lucía con un pequeño fondo para su taller de cerámica en Valencia, y nosotras, Paula e Isabel, emergimos como sobrevivientes de una tormenta que había barrido las fachadas falsas. Pero la victoria no fue eufórica, fue humilde, tejida con hilos de perdón y cicatrices que tardarían en sanar. Regresamos a la normalidad con pasos cautelosos. Alquilamos ese piso en el ensanche, un ático con balcón al Rambla de Méndez Núñez, donde los plátanos dan sombra en verano y las luces navideñas parpadean en invierno como promesas. Isabel encontró empleo en la Galería de Arte Moderno, curando exposiciones de pintoras olvidadas como Maruja Mayo, cuya audacia nos inspiraba. Yo expandí la librería con una vitrina dedicada a voces LGTB españolas, de Federica Montseny a las novelas contemporáneas de Elvira Lindo, atrayendo a una clientela diversa que convertía el espacio en un refugio. Por las tardes nos reuníamos en el balcón con una botella de vino de Alicante, ese robusto tinto de la tierra que sabe a sol y uva madura, hablando de todo y de nada, de cómo el mar cambia de color con las mareas, de planes para un viaje a Granada, donde el albaicín guarda ecos de amores moriscos. Sin embargo, la profundidad psicológica de nuestra unión no se forjó en la euforia, sino en las noches de dudas que aún nos asaltaban. Isabel, marcada por años de represión familiar, a veces se despertaba sudando, soñando con el rechazo de su padre. Tengo miedo de no ser suficiente, confesaba, acurrucada contra mí en la cama, su cabeza en mi pecho. Yo, con mi propia carga de soledades pasadas, le respondía con honestidad cruda, el amor no es perfección, Isabel. Es elegirnos cada día, incluso cuando duele. Esas conversaciones, a la luz de una vela perfumada con lavanda de la Sierra de Aitana, nos ataban más que cualquier juramento. Aprendimos a navegar las tormentas internas, terapias en un centro de Alicante que promovía la salud mental queer, caminatas por el monte Benacantil donde el viento del levante barría los miedos. El verdadero alto trago llegó un año después, en las fiestas de las hogueras de 2026. Alicante ardía en su gloria pagana, las ninots gigantescos consumiéndose en pilas llameantes, el humo perfumado elevándose al cielo estrellado, y el bullicio de las verbenas donde las parejas bailan sardanas hasta el alba. Habíamos planeado una cena familiar, un milagro en sí mismo, en la playa del Postiguet, con Lucía y Carmen uniéndose desde Valencia. El padre de Isabel llegó solo, con una tarta de almendras casera, su gesto torpe como el de un marinero en tierra firme. He leído uno de tus libros, Paula, murmuró, extendiendo un ejemplar manoseado de La casa de Bernarda Alba. Entiendo ahora. El silencio que mata.
En ese momento, bajo las chispas de los fuegos artificiales que estallaban sobre el castillo, Isabel tomó mi mano y anunció: «Vamos a casarnos». En una ceremonia civil, aquí, en nuestra ciudad. El silencio que siguió fue denso, cargado de historia. Su padre asintió, lágrimas en los ojos, y Lucía aplaudió, rompiendo la tensión con un grito de «¡Viva el amor libre!». Yo, con el corazón desbocado, besé a Isabel frente a todos, un beso que sellaba no solo nuestro compromiso, sino la redención de generaciones. Pero la vida, como el Mediterráneo, no es un mar en calma perpetua. Meses después, durante la preparación de la boda, un evento íntimo en la ermita de Santa Cruz, con damas de honor vestidas de falleras y un banquete de arroz a banda, surgió el último conflicto. Isabel descubrió que estaba embarazada. No de mí, por supuesto, habíamos hablado de adopción o donación de óvulos, sino de un breve affair años atrás en Madrid, un error que ella había enterrado como a un secreto familiar más. Era antes de ti, explicó su voz quebrada en nuestra cocina, donde el aroma a gazpacho veraniego contrastaba con la crudeza del momento. Pensé que no importaba, pero ahora. El niño llega en septiembre. El mundo se tambaleó de nuevo. Sentí una punzada de celos irracional, no por el pasado, sino por el futuro que alteraba. ¿Podríamos ser madres juntas con esta sombra? Las noches siguientes fueron de discusiones acaloradas, de portazos y silencios que herían más que palabras. «Me estás robando nuestro comienzo», le grité una vez, en el balcón, con el tráfico de la Rambla como banda sonora. Ella, herida, replicó: «Esto es vida real, Paula. No un cuento de hadas». La comprensión llegó en una cala solitaria de Urbanova, donde nos sentamos en la arena al amanecer, las olas lamiendo nuestros pies descalzos. «Te elijo a ti y a este niño», le dije, colocando mi mano en su vientre a un plano. «Seremos una familia, no perfecta, pero nuestra». La boda fue un triunfo de resiliencia. Bajo los arcos de la ermita, con el romero floreciendo a nuestro alrededor y el mar audible a lo lejos, intercambiamos votos escritos a mano, promesas de lealtad en las tormentas, de risas en las verbenas, de amor que trasciende las tradiciones opresivas. El padre de Isabel, en un gesto final de redención, caminó con ella hasta el altar, su brazo tembloroso un puente sobre el abismo. Lucía, radiante con su propia felicidad, lanzó pétalos de bugambilla al aire, y el sol de Alicante bendijo nuestra unión con su calidez inquebrantable. Hoy, 2 años después de aquella llamada nocturna, miro a Isabel durmiendo a mi lado con nuestro hijo, un niño de ojos verdes y rizos negros, en la cuna cercana. Alicante sigue siendo nuestro ancla, sus playas nos curan, sus fiestas nos celebran, su gente, con sus prejuicios y su generosidad, nos ha enseñado que el amor florece en la adversidad, como el azahar en el invierno. Hemos enfrentado traiciones que nos rompieron, malentendidos que nos cegaron, decisiones que nos costaron el alma. Pero en cada grieta, hemos plantado semillas de empatía y coraje. Y si el teléfono vuelve a vibrar en la medianoche, no será un presagio, sino una invitación a bailar bajo las estrellas. Porque en este juego peligroso que la vida nos tendió, encontramos no solo supervivencia, sino un amor que ilumina como las hogueras eternas de nuestra tierra.